Meic guayna ta thuanc riu e. Tat patmei 35 tuang 11 khou kumna hy e. Ringhpouc tuang kalummei pheykai kasiamh khang lungh thaumei kathuic rui puatkat phungc guang the. Ringhpouc ta kalummei kai kasiamh thau khang Israelmei guay rui tiipatmei khou adih kaniw baanc daina tini changna tiimei tei aniw how e. Kalummei kai taanv khang kage naimei kathing katauh khang than towlou pwkhou, lungh thaumei maansei kathuic rui puatkat phungc guang khwan the. Kachaek rui kasiamhmei ntu nta, dandi, kuanri, kaman kungmei guay lungning sing rui tini changna tii guang gay khwan the. Gaanvsaekc rui kaniw ganv khatni kaniw ramthay tei phungc pat khwan e. Kahu nungc Israelmei ram tiipat, tini changna aniw khou naimei tiipatmei hei Ringhpouc ta tipialoumei le champouhmei kiu e. Aniw chwn, aniw lungthaymeipu Ringhpouc hei neihlana tiipatmei nunc ta nzianmeipu e. Ringhpouc kamei kahak hei daklou makna tiipatmei lay nzeih nuhmeipu e. Mi latziam rui lungh thauna Ringhpouc khang tiipat thay khang kachulou diu o. Thuanc ku the.